Sabaa hayır olsun deeriz hepsinä. Sevineriz, ani bu günü çekedersiniz GRT kanalınnan barabar. Ko bu gün getirsin sizä ii haves, kuvet, eni işleri aslaya çıkarmaa. Hem geçsin şen hem havezlän. Kalın bizimnän, GRT kanalında Eni gün programası taman çeketti. Там, куда мы полетим, живёт моя мечта. Знакомься, дочь моя, мой детства путь. Нам и крылья пополам, и юность по годам. Поверь, теперь нам скоро не уснуть. Мам, как сладок твой роман, я всё тебе отдам. Мне мира мало, мама, улетим. Я так хочу узнать, тебя хочу понять. Дай руку, мама, вместе мы взлетим. Где-то далеко в облаках, где-то высоко в небесах, где будем только ты и я, где ты расскажешь про себя. Где-то высоко в облаках, где-то далеко в небесах и далеко от мира прочь, где только мамочка моя и моя дочь уйдут сомнения прочь. Ты не поймёшь, как ночь пройдёт и день наступит, день как день. Мне с тобою не страшны ни ночи и ни дни. Дай руку, мам, взлететь мне помоги. Где-то далеко в облаках, где-то высоко в небесах, где будем только ты и я, где ты расскажешь про себя. Где-то высоко в облаках, где-то далеко в небесах и далеко от мира прочь, где только мамочка моя и моя дочь. Где-то далеко в облаках, где-то высоко в небесах, где будем только ты и я, где ты расскажешь про себя. Где-то высоко в облаках, где-то далеко в небесах и далеко от мира прочь, где только мамочка моя и моя дочь. Büün studiyamızda var musaafir, o Dmitriy Jelezoglo, Gagauziyanın anılmış artisti, türkücüsü. Siz hepsiniz onu belli ki bilersiniz. Diil çoktan Dmitriy pay aldı Evrovidenie yarışmasında, neredä altıncı erdä bulundu. Büün geldi studiyamıza, kendisi annadacek, nicä geçti bu yarışmak, hem dä angı fikirlerlän döndü geeri Gagauziyaya. Sabaa hayır olsun, Dmitriy. Hoş geldiniz studiyamıza. Sabaa hayır olsun, hoş bulduk. Nicä etiştiniz, haveziniz ii mi? Havezim çok ii, hava dışarda çok gözäl, sıcak birazçık. Başladı hava doorulmaa, kış biter şansora. Kış biter, ilkyaza biraz kokêr dışarda. diriler yavaş-yavaş bizim naturamız, bekleeriz ilkyazı, umutlanêrız, ani bu yıl da olacek bizdä taa ii, ne kadar geçän yıl. Ver Allam. Bu yıl ikinci sıra nicä pay alêrsınız Evrovidenie yarışmasında. Bu bir baş yarışma, angısı geçer devlettä, herbir devlettä. Hepsi, çoyu artistlär bekleerlär onu, hem isteerlär orada pay almaa. Çoyu korkêr notalardan, angılarını kabledeceklär jüridän. Siz angı duygularlan pay aldınız orada? Da, gerçektän bän iki senä uje alêrım pay bu konkursta. Bu islää bir ploşadka, ani kendini göstermää. Hem dä, elbetki, benim var bir fikirim, bir istediim, ani kendi ülkemi göstermää bu büük bir konkursta. O çok bir prestijnıy konkurs bizim ülkeyä deyni. Onun için bu yıl da bän seçtim, biz komandaylan seçtik, ani pay alacez. Hem aldık pay, aldık altıncı eri. Jürilerä çok saa olun deerim, çünkü onnar söledilär benim dä adımı, söledilär топ 6, top 6 artistleri. Da. Adetçä söleerlär sade beş kerä, sade beş kerä, bu kerä altı söledilär, onnara çok saa olun. Hem dä biz, bencä, bän gösterdim kendimi hem kendi komandamı gözäl taraftan. Teklif ederim siiretmää bu klipi, nicä sţenaya çıktınız, angı türküyü çaldınız, sora lafedecez türkü için. Love is when I'm looking at you, I see your beautiful blue eyes. Love is when I'm touching your skin, I kiss your sweet mellow lips. Love is when I'm hearing your heart, your sweet voice touching my ear. Love is when I'm thinking about you. When I close my eyes, I feel happy now. It is like a dream, 'cause I'm losing you. Now I can forget all the sins when I'm looking at you. I just lost you. I'm not your man, it's hard to accept. This bad romance, we should make it end. I'm not your man, it's hard to accept. This bad romance, we should make it end. Love is when you always on my mind. Your smile changed the world around. Love is when I know I'm not alone. When you are with me, I feel stronger now. I just wanna scream 'cause I'm losing you. Now I can forget all the sins when I'm looking at you. I just lost you. I'm not your man, it's hard to accept. This bad romance, we should make it end. I'm not your man, it's hard to accept. This bad romance, we should make it end. Now I'm free. Now I lost you, baby. Now I'm free. Now without you, baby. I'm not your man, it's hard to accept. This bad romance, we should make it. I'm not your man, it's hard to accept. This bad romance. I'm not your man. This bad romance. I'm not your man, it's hard to accept. This bad romance, we should make it end. Dmitriy, türkünün adı, gördüm, Love Is, ingliz dilindä. Lafları kim yazdı, muzıkayı kim yazdı? Genä sizin komandanız, sän mi, kim, annadın biraz derindän. 2-3 yıl geeri bän yazdım teksti hem muzıkayı. Da koydum onu telä birazcık arhiva dursun. Ani türkü bekledi kendi vakıdını. Bu yılın çeketmesindä? Da, bu yılın çeketmesindä biz komandaylan seçtik, ani var nicä savaşmaa, gitmää bu konkursa taa bir kerä. Da aldık bu türküyü, benim bobam yaptı aranjirovka, benim komandam yaptı obložka. Hızlıdan, yani biz 2 aftanın içindän bunu hazırlanmaklar çekettän başarıldı. Da, bu bizim rekord. Çünkü biz ileri türküleri yapardık bir ayın içindä. Şindi dä bu türküyü yaptık 2 aftanın içindä. Da türkü olduunnan bän hem bitki momentta yolladım zayavkayı. Bizi ayırdılar da biz geçtik ilk tura. Sizä bu yarışmada pay almaa deyni, onu kabletmää nota kendi türkülerinizä mi osa bildirtmää Gagauziyayı mı, osa bildirtmää sade kendinizi mi? Nicä bän sizä söledim, bu alizdän bir çok prestij bir konkurs Moldovada. Onun için hepsini, ne sölediniz, içindä bulunêr. Hem göstermää kendini, hem kendi tvorçestvonı, hem isteersin göstermää, ani gagauzlar da var nicä gitsinnär bu konkursa. Tabii ki, ama hem isteersin göstermää, ani yok fark, angı sän taraftan, no senin naţionalnostin. Glavnoy olmaa talantlı da gitmää ileri. Bu türkü Love Is, laflar ne için, angı maanada bulunêr, nasıl maanalı bu türkü? Bu türkü sevda için, çevirdiynän olêr sevgi bu. Sevgi bu. Ama burada, bu türküdä sevgi için bän düşünerim biraz farklı. Yani sevgi bizä bazän getirer gözäl bir duyguyu içimizdä, ısıdêr bizim içimizi. Bazän dä o bizim yakêr içimizi, diiştirer kafamızı, yani herşey gider ters bu sevgidän. Benim türküm bu moment için, açan отношенияларда biter. Отношениялар biter, da sän annêêrsın, ani sän bu insanı lääm brakasın, hem lääm unudasın, zor unutmaa te bu herbir gözäl momenti, ani bilä geçirdiniz, ama lääzım, ani gitmää ileri dooru. Bu için benim türküm. Ama, Dmitriy, siz bu kadar genç bir çocuksunuz, etiştirdiniz geçirmää bölä bir sevda, neredä vardı hertürlü duygular, kendi içinizdän geçirdiniz bu duyguları, bu kahırları? Osa bir kimdäsä gördünüz mü? Herbir avtor, nasıl da olmasa, kendi türkülerini geçirer kendi içindän. Bu türkü dä geçti benim içimdän, baalı benim yaşamamnan. Onun için o benim bir, nicä demää, частичка моей души. Canın bir paycıızı. Da. Bu yıl konkurs, bän annadım, geçti onlayn. O kadar hazırlanmaklar olmadı, ama siz açan alardınız ilk sıra payı, o geçti oflayn. Yaraştırarak, nicä taa kolay, nicä lääzım geçsin sizin duygularınız hem fikirleriniz bu işä deyni? 20-nci yılda final oldu. Onun için bizdä vardı ölä bir возможность yapmaa bir gözäl nomer. Biz onu yaptık, gösterdik. Ama bu yıl bizä en bitki vakıtta söledilär, ani olmayacek final. Olacek sadecä bir etap. Onun için o etapta seçeceklär, kim gidecek bu yıl göstermää bizim ülkemizi. Da bän çıktım, sadecä çaldım. Hem çıktım o obrazlan, angısı var jvaçkalarda. Te sizä dä studiyanıza getirdim o jvaçkaları. O duygulandırdı sizi bu, bölä bir obložka yapasınız kendi türkünüzä, giiyinmişsiniz dä, görerim, bän tutêrım aklımda bu jvaçkaları küçüklüümdän, ani orada aslı ölä dä giiyimli biyaz. Da, biz düşündük, ani komandaylan, ani olacek islää, ani insan tutsun bu türküyü aklında diil sade kulaklarında, kafasında muzıkayı tutsun diil aklında, ama vizualno da, yani görümnü dä tutsun aklında, nasıl bu türkü. Tölä biz düşündük. Siz nicä beendiniz pay almaa bu konkursta? Oflayn mı osa onlayn? nicä annadım, onlayn pek hızlı geçti. Artistlär deyni ne önemli? Olsun siiredicilär, göräsiniz canlı duyguları, angıları gelerlär zaladan. Alizdän sizä söleyim. Bän açan çaldım 20-nci yılda benim türkümü Do It Slow, orada insan vardı. Hem o zaman ölä bir miks duygulardan kablettim. Ani insan zalda, ani bu moment telä biraz ответственный, duygulu, ani sän çıkêrsın, çalêrsın kendi türkünü, çok-çok telä karışık bir emoţiya kabledersin. Da o seni çeker genä çıkmaa bu sţenaya. Şindi bu kerä dä hep vardı duygular, ama insan yoktu. Onun için birazcık telä nicä kabletmedim naşsıydı. Sansın kendi kendinizä çaldınız türküyü. Nu, jüriyä çaldık, no hem önemliydi kendi kendinä çalmaa, ani telä погрузиться olmaa bu atmosferaya. Siz nicä duydunuz bu yıl, siz sölediniz, ani beendiniz, nicä çıktınız sţenaya, nicä çaldınız, nicä düşündünüz kendinizä bir sima, ama etişmediniz ilk erä ili ya da ilk üç erä. İleriyä dooru da gideceniz bu uurda, pay alacenız mı bu konkursta, etişmediniz ilk erä? Var mı bölä bir dava sizdä? Bän giderim ileri. Ver Allam, taa katılacam bu konkursa, bilmeerim ne zaman. Düşünecez, bakacez. Yani situaţiyaya görä, gelecek zamanda görecez. Gelecek zamanda görecez. Ama, Dmitriy, bän esap aldım, ani sizdä, siz çıktınız bir başka adta, diil Dmitriy Jelezoglu. Ani bu sizdä bir psevdonim, ansızdan bir ad peydalandı. Siz kendi yaratmak yolunuzu diiştirdiniz. Şindi çalêrsınız taa çok rus dilindä. Bileriz, ani bilersiniz gagauz dilini dä gözäl çalêrsınız, patriotik bir çocuksunuz, seversiniz ana tarafınızı. Neçin oldu bu diişikliklär? Pandemiya hepsimizä biraz ilişti. Beni bir taraftan o geçmedi yanımdan. Bir taraftan geçmedi, uuradı sizä dä. Uuradı bizä dä evä. Onun için bän dä seçtim. Ani bir şey benim yaratmacılık, benim tvorçestvomda bän lääzım naşsıydı diiştireyim. Евровидениедан sora bana çok предложениялар vardı. Ani nos diiştirmää, nereyi gitmää, ötää dooru. Da bana geldi bir предложение rus devletindän, российский лейбл çaardı beni, onnarlan bilä сотрудничать etmää da çıkarmaa türküleri. O zaman bän lääzım ayırayım psevdonim kendimä, çünkü benim soyadım birazçık zor, Jelezoglu. Gagauz dilinä. Da. Onun için ayırdım Ferrum. O baalı benim familiyamnan, hem dä baalı te ondan, ani beni şkolada, bana şkolada ölä sölärdilär. Onun için bän çok düşünmedim, ayırdım bu adı, Ferrum. Ama şindi yaradıcılık uurunuz neylän baalı, angı tematikalara yazêrsınız? Annadık, ani bu rus dilindän geler bu leybl, onun için dä rus dilindä türküleriniz. Da, türkülerim rus dilindä, repertuarda var уже beş türkü. Предпоследний türkü çıktı dekabrda, dekabrın ortasında, onu var nicä sesläsiniz. Adı onun «Просто хотел любить». Hem dä Ferrum olarak, Ferrum artist olarak gittim Евровидение bu yıl. Yani diil nicä Dima Jelezoglu. İsteerim taa bir türkü sesleyelim rus dilindä, angısını siz çalêrsınız уже eni adlan. Sora genä dönecez genä studiyamıza. Мы лишь она одна. Сводит с ума, меня сводит с ума. Вкрашился в девочку весна. С ней было нам, было нам не до сна. Не хочу больше проклятий, не желаю больше пить. Я хотел её объятий, я хотел её любить. Наше время улетело, на глазах погас тот блик. Ложь в любовь полезла, не докончив этот стих. Снова рассказываешь сказки, но я-то знаю всё. Твоя любовь без страсти горит всё огнём. Снова рассказываешь прекрасное исчезло вмиг. Не я один желал такого, чистилище покинул блик. Она предпочла другого. Выбери флакончик с ядом и решим концы с концом. Сделай последний выбор между демоном и божеством. Давай не будем мучить души, повторяя день за днём. Отложив, но вянут души, прекрати играть с огнём. Снова рассказываешь сказки, но я-то знаю всё. Твоя любовь без страсти горит всё огнём. Снова рассказываешь сказки, но я-то знаю всё. Твоя любовь без страсти горит всё огнём. Снова рассказываешь сказки, но я-то знаю всё. Твоя любовь без страсти горит всё огнём. Снова рассказываешь сказки, но я-то знаю всё. Твоя любовь без страсти горит всё огнём. Dmitriy, incä dä sölediniz, ani kovid biraz diiştirdi hepsinin yaşamalarını, artistlerin ilk sefer diiştirdi. Hepsi geçti te bu internet sayfalara, başladılar onnarı ilerletmää. Siz dä çoktan çekettiniz, biz göreriz, var bir internet sayfası TikTok, neredä şindi hepsi oturêrlar, o türlü videolar çekerlär. Siz nicä ilerledersiniz bu uurda kendinizi? Tabii ki benim var soţial setlerim. Onun için herkez girebilir. Ne var nicä söleyim sizä, bän TikTokta, te nicä siz sölediniz, TikTokta çekettim bir, nicä demää, eni tvorçestvo. Bendä peydalandı tölä bir ideya yapmaa, çevirmää rus hitlarını gagauz dilinä. Bän denedim, insan beendi. Hem şindi var nicä söleyim sizä, ani hem просматриваемый. Siirederlär, aha. Da, siirederlär insannar. Orada hem çok siiretmäk, 120 bin, 120 тысяч, da, просмотров TikTokta. Bu çok mu osa az mı? Yani Gagauziya deyni o çok. Bän yaptım birkaç ölä, dört video, 1 minutluk. Da var nicä şindi bana geler, göstereyim dä sizä bir parçasını. Bana geler, ani islää olacek, siiredelim, hepsi görsün. Da. Bir büük adam, nicä malçik, almış kendinä eni taçka. Stroykada kazanmış, arendayı ödemiş. Küüyä bizä o geldi, beni nicä gönderdi. Спасибо. Камри 3,5, Камри, Камри 3,5, у, Камри 3,5, Камри, Камри 3,5, Камри 3,5, Камри, Камри 3,5. Bän beenerim mamuyu hem Камри 3,5, Камри 3,5, Камри, Камри 3,5, Камри 3,5, Камри, Камри 3,5, Камри 3,5, Камри, Камри 3,5. Bän beenerim mamuyu hem Камри 3,5. Bän isteerim mavi, mavi, mavi Lamborghini. Üç poloska kepka alacam magazini. Kızlar bana bakêrlar, bän hem крутой в мире. Çok isteerim mavi, mavi, mavi Lamborghini. Bän isteerim mavi, mavi, mavi Lamborghini. Bana подписаться ol, bän лучший блогер в мире. Спасибо за подписочку. Dmitriy, ne kadar önemli 21-ci asirdä bu, nicä siz dediniz, soţial setleri, internet sayfaları ilerletmää. Bu ne yardım eder artistä deyni ilkin? Şindi artist lääzım arasın kendinä farklı-farklı ploşadkalar, neredä o kendini var nicä ilerletsin, da, göstersin, ileri gitsin. İnternet o çok ii bir ploşadka, ama o vakıt ta çok bir zor ploşadka, neredä kendini göstermää, çünkü artist şindi var çok. Ama hem önemli kimseyä bakmamaa da gitmää ileri. Bu platformalara da, nicä demää, desteklenmää. Dikkat olmaa. Dikkat olmaa. Tabii ki radioda seslemää, radioda koymaa kendi türkülerini, televideniyada telä, nicä bän sizä şindi geldim. Lääzım sayıklamaa, ani her insan, gençlär bulunêrlar internettä. Da. Taa yaşlı insannar televizionu siirederlär, kimsä sever radio, kim şoför işleer. Da, hepsi lääzım işitsin senin tvorçestvonı. O normalnıy bir şey. Vakıtlan bir uurda gitmää, bir yolda gitmää. Vakıtlan bir uurda, ani etiştirmää. Şindi bu yıla koydunuz mu kendinizä, yazdınız mı plan, angısını savaşacenız aslıya çıkarmaa? Ne var bu yıl da planda sizdä? Eni bir şey. Da, bendä komandaylan var halizdän çok plan. Şindi bu Eurovizion türküsünä düşüneriz yapmaa bir variant rus dilindä. Veer Allahım, klip tä bekim yapacez. Var taa türkülär önümüzdä, angısı çıkacek, angısınnan biz şindi işleeriz. Ani plan var çok, saalık olsun da ileri gitmää da göstermää bizim işimizi gösterecez, veer Allahım, farklı-farklı platformalarda. Onun için siiredicilär, kimin varsa TikToku, Instagramı, Facebooku, benimnän dostlaşın orada, bana подписываться olun. Herkesinä açıkım. Hepsi bulacek kendinä deyni sevdii. Şindi oldu bu bir tölä sorumnu bir iş, insan, bakêrım, çoyu blogerlär dä, artistlär dä yazêrlar kendi videolarını hep bu platformada, neredä göstererlär kendilerini. Biz dä dileeriz sizä eni başarıları, kuvet bütün yıla, çıksın eni türkülär, temsil edin Gagauziyayı, kendinizi gösterin hem yazın çok gözäl türküleri. Çok saa olun, çok saa olun, ani çaardınız bu gözäl programaya. Veer Allahım, taa gelecez buraya. Allah versin. İsteerim taa sölemää, ani Dmitriy pay aldı GRT kanalında Eni yıl yortusunda, çaldı bir şen muzıka, angısını teklif ederim, şindi siiredäsiniz. Gagauz yortuları şenniktä geçer, kıvırma hem kavurma çok gözäl kokêr. Gagauz yortuları şenniktä geçer, kıvırma hem kavurma çok gözäl kokêr. Oh, hey, gagauzlar, ya tutunalım, çeketmişkän konuşmaa başa çıkaralım. Oh, hey, gagauzlar, ya tutunalım, çeketmişkän konuşmaa başa çıkaralım. Gagauzlarda kızlar fidan boylu, çocuklar kara gözlü, cannarı umut dolu. Gagauzlarda kızlar fidan boylu, çocuklar kara gözlü, cannarı umut dolu. Oh, hey, gagauzlar, ya tutunalım, çeketmişkän konuşmaa başa çıkaralım. Oh, hey, gagauzlar, ya tutunalım, çeketmişkän konuşmaa başa çıkaralım. Gagauzlar pek şalver, braşık ta fena, aulda fena köpek kazanêr ekmek. Gagauzlar pek şalver, braşık ta fena, aulda fena köpek kazanêr ekmek. Oh, hey, gagauzlar, ya tutunalım, çeketmişkän konuşmaa başa çıkaralım. Oh, hey, gagauzlar, ya tutunalım, çeketmişkän konuşmaa başa çıkaralım. Paalı Gagauziya, eni yılınız kutlu olsun! Ya sesleyin, kardaşlar, ne bän söleyecäm, kol sıkı fena olmaa, yok neyä küsmää. Ya sesleyin, kardaşlar, ne bän söleyecäm, kol sıkı fena olmaa, yok neyä küsmää. Oh, hey, gagauzlar, ya tutunalım, çeketmişkän konuşmaa başa çıkaralım. Oh, hey, gagauzlar, ya tutunalım, çeketmişkän konuşmaa başa çıkaralım.